go, Warriors. Walang carry dyan. Wiggles for 3. Sablay. Let's go, Warriors! Let's go! Panalo niya kahit wala si Kerry, ha? Kayo na lang hinihintay ng parlay ko. Panalo na yung Lakers kanina. Naku, libre. Rebound, nice one. Slow mo. Doraemon, basket lang, ha? Spencer. Binalik kay Doraemon. Doraemon, tumres ka na naman. Putang ina mo. Wala kang lisensya dyan. Ayos ka, Doraemon. Kakakapos lang, eh. Pensa, si SGA lang gagawa dyan, pare. Okay ka, buddy. Ikaw naman. Sablay mo muna. Rebound. Rebound. Nice one. Yan. Doraemon, rebound ka lang. Slow mo. Slow mo. Slow mo. Pag! I-slow mo yan! I-slow mo yan! No carry, no problem, Gar! Slow mo! Woo! Ang bagal lang sidestep ang puta! 93, 96, last 5 minutes, oh! Push! Push! Slow mo na naman! I-slow mo na naman! Tangina mo, sayang! Ang bagal kasi! Ayup ka, slow mo! Sayang! Kamanggi! Kamanggi! Kamanggi, sumalaksak, layup. Sablay. Tangina, hindi pa pumasok. Uy, basket tayo sa SGA. Yari tayo dyan. Yan na, yari, mismatch. Help, help. Puta, sabi ko na eh. Delikado si SGA, par. Huwag niyo ma-mismatch si Looney dyan. All 96 na, oh. Pods, karte mo naman, Pods. Kunting tulong naman dyan. Kamanggi, laksak mo. Ang ina mo, di ka talaga marunong mamasa, Kamanggi ka. Baba. Ang ina, walang makashoot, ah. Body healed, ayan, si Body, babalik na. Ako, yari na naman kay SGA, par. Ayup ka, SGA. Nice one, nice. Nablay. Kamanggi, pass kita mo. Kamanggi, laksak, layup na. Nice! Putang ina, ang lakas. Depensa, depensa. Titira yan. Rebound, nice one. Please naman, basket tayo. 96 kanina pa yan, oh. Pako na. Wiggins. Wiggins, ikot. Favorite. Foul. Waters! Ayaw talaga. Pods. Shot kill, Pods. Tapon. Ang ina mo, ayaw humulog yung bola. Parang may tae. Delikado pa plus 4.5 yata, par. Depensa lang. Ready help, ha. Ayun na. Na-switch pa. Taas kami na. Titira na yan. Yan. Nice D. Nice D. Putang ina mo, SGA. Holy shit. Basketan nyo naman, 96 na, napako na. Kamanggi. Yan. Doraemon pa tumira ng tres, oh. Puta, sabi ko na, alam ko na yun, eh. Alam ko na yun. Putang ina mo, Doraemon. Tay tayo dyan, depensa. Gago kayo, depensa nyo yan, pre. Pag nakashoot yan, si Bak. Pag nakashoot, si Bak. Depensa, huli. Huli. Nako. Pensive, nice one. Woo! Pensive! Putang ina, kala ko foul. Nice one, kalbo. Nice rep, nice rep. Tangina nyo, basketan nyo naman, please. 96 na pa ako na. Kahit dos lang kasi. Buddy, sa'yo na yan, buddy. Kamanggi, Kamanggi. Pasok mo, Kamanggi. Ayaw talaga. Putang ina nyo. Ayup kayo naman. Ayaw humulog ng mga tira nyo. Ang ina, plus 4.5 na. Delikado pa rin. Free throw pa yata. Penalty. Oo nga pala, penalty. Shit. Fuck. Puro kasi tres eh. Pwede namang sumalaksak. Iwan na eh. Rebound. Nice one. Basketan nyo. Spencer. Spencer. Please. Yan. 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 Depensa lang. Yan na. Artel style. Sablay mo. Bah! Nagulat. Pasok pa rin, may pasok pa rin 4.5. Basketan nyo lang, isa lang. Isang basket lang. Kahit dos lang. Dos lang ulit. Wiggles! Nice one! Gogo! Nice one! Mananalo pa yata. Huli! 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 Foul! Utang ina, foul. Isa na lang lamang. Free throw dalawa, tas babalik yung bola. Uy! Tas makakatres sila. Pag sumablay, tatlo lamang. Pasok pa rin 4.5. 102, 101, 7.7, oh. Parang 747 yan, ah. Papahiwatig na. Papahiwatig na. SGA, pag sinablay mo isa dyan, yari kayo dyan. Sige. Pag sinablay mo isa dyan, sablay. Yari kayo. Sinablay. Yari kayo. 747 yan, oh. Buzzer beater yata to ni Buddy, ah. Time out, time out. Nice one. 103, 101. Kerry, pasok ka muna. Bihis ka muna. Isang dress lang yan, oh. Kailangan ng dress mo, eh. Kalbo na naman, oh. Daming kalbo, ah. Sino ka titira dito? Wiggins yata titira dito, ah. Ay, gago na tumba. Nice one. Ay, sablay, gago.
Putang ina, sablay layup. Gagi, sayang. Gandang pasa sana, par. Tangina mo, Wiggins, di mo pinasok. Sayang. Kailangan sumablay isa dito, par. Par, sablay mo isa. Wala na. Si Bak ang Warriors. Talo Warriors, par, pero panalo ako. 0.5. Woo! Buti na lang, kalbo. Nice one, nice one.